Rita Ndũnge, ũla ũnolootilwe kwĩthĩwa e minista mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ, na Christopher Mutie, ũla ũnolootilwe kusũsya mwanya wa memba wa nzama ya ũandĩkani kauntinĩ ya Masakũ, nĩmaĩthw'a kĩthito kya wĩa kwĩ ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'a ovisinĩ wa ngavana wa Masakũ na kyatongoew'a nĩ mũnini wa mũandĩkĩthya wa koti wa Masakũ, Mwandu Mary Otindo. Ngavana Wavinya Ndeti aineena kyathĩnĩ kĩĩ nĩwatĩsya kũmaveta ovisinĩ maovisa anene na maminista ala meũthũkũma na kĩkono na kũtuma ovisi kana ovisi ũtaendeea kana meũtũmĩa ovisi kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa maminista na maovisa anene silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, ũndũ ũmwe na ala ma ndeve sya ĩũlũ silikalĩnĩ ĩno, na ala methĩĩtwe mayĩkoni na maũndũ ma ũlũsani, wongangany'a, ũndũ ũmwe na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi. Ndaelesya kana ndendeea ũmang'uthũla ovisinĩ na kwĩkĩa angĩ eũ ethĩwa nĩmekũendeea na ũtwaĩĩsya mĩtuo ta ĩsu. Kama ni barabara, kama ni maji, kama ni building, kila mtu afanye kazi yake. And let me tell you, sacking you, I will sack you. Don't give me your vote in 2027. Because I will not allow you to do the wrong thing. I'm answerable to God, not human beings. Kwenda nyumbani utafanya nini? Utaenda. Na kura yako ukae nayo. Kwa sababu hapa hakuna mchezo. At the end of the day, nyinyi hamuitwi Senate. Na nasikia wengine wakiongea hapo wanasema, hiyo ni mama itaangukia. Kabla sijaangukiwa. Kabla sijaangukiwa, take it to the bank. I will throw you under the bus. Go and tell the presiding judge to wait for people from Machakos County. Mimi sita, I am not going to allow anybody to put me in trouble. I've served in government for many years. I've served two presidents, Kibaki and Uhuru. I am here now as the governor of Machakos. You have never heard me with any scandal. You have never heard me nimechukua kitu ya mtu, na mimi sitakubali kuja kuharibiwa jina yangu hapa na mtu kwa sababu ya kupenda tu vitu ndogo ndogo. Somebody being O ĩngĩ, ngavana ũũ wa kaunti ya Masakũ nĩwakany'a maovisa ala mena yĩsilya ya kũya ilovia sya kaunti ya Masakũ nĩ kenda ĩvindanĩ yũkĩte mekũne maũndũnĩ ma ũteti. Ndaweta kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya ũthũkũma mwene nthĩ, ĩndĩ ti ĩvinda ya kwĩseũvĩsya ĩsyĩtwa na kwĩyendeesya kwa ene nthĩ nĩ kenda mekũnĩwa kula. And an institution must be run as an institution. Once we campaigned, we did all those things together. Once you are elected as a minister, hiyo maneno ya campaign ilishia wapi? Ukaingia kwa nini? Kwa ofisi. Na sasa ile uko kwa ofisi, uko supposed kufanya nini? As a chief officer. Those were then. These are new things. Once you are appointed as a chief officer, there was a duty for you to carry in Machakos County as a chief officer, even as chief of staff, as county secretary, as anybody. Wale wako na kasumba ya campaign ama kufikiria, mimi hata huko siko, mbele ni ya Mungu. Mbele ni ya Mungu. Ile sitakubali mpaka Yesu akuje is somebody doing wrong in Machakos and I'm just watching you. I will not allow. That one I will not allow. Kwa hivyo kila mtu afanye kazi yake na afanye, na kuna wale nitatema. Nĩ soti lo kĩmanza w'a nĩ kyenza. Aneena ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩ mwanya kya kũĩthw'a kĩthitũ kwa Rita Ndũnge, ũla ũkwĩthĩwa e minista mweũ wa maũndũ ma mũvĩa wa ũkui na malelũ silikalĩnĩ ĩno. I, Rita Ndunge Ndunda, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Executive Member of Machakos County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office. do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya as a member of the County Public Service Board in Machakos County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ wa White House kauntinĩ ya Masakũ.